Wadidaw teman-teman, di sini ada tumpukan benda-benda berwarna hitam. Wow, coba kita lihat dulu. Wow, ternyata berlumpur teman-teman. Oke, kita kumpulkan dulu. Wow, sepertinya ini karakter teman-teman. Wadidaw, keren-keren sekali. Wow, ada yang bersayap teman-teman. Wow, ada yang panjang juga ya. Yang berkaki 4 teman-teman. Oke teman-teman, mainannya sudah habis kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Wow teman-teman, sudah ada air bersihnya. Wadidaw. Oke, kita bersihkan mainan berumput tadi. Wow, apa ini sangat panjang ya. Wahai, ternyata ini kereta api cepat. Wow, keren sekali. Kita lanjut yang ini. Wadidaw, ternyata ini mobil Pak Polisi. Wow, keren sekali ya. Wow, apalagi ini sangat panjang. Sudah bersih. Ternyata ini mobil bus 2 tingkat. Wow, sangat mantap. Sudah bersih. Yang ini mobil balap. Warna kuning. Wow, ternyata ini bus telolet. Om telolet om, om telolet om. Wow, besar sekali. Benda apa ini? Wadidaw, ternyata ini palutor. Not right. Does thy fearlessness come from strength of will? Wow, keren sekali. Lanjut yang ini. Sudah bersih. Yang ini kereta api lokomotif. Wow, mantap. Nah, sudah bersih lagi teman-teman. Yang ini truk molen. Wow, keren. Wow, apalagi ini? Sepertinya hewan teman-teman. Wow, ternyata beneran teman-teman. Yang ini ayam jago. Wow,
lihat teman-teman, sudah bersih. Yang ini truk tangki. Keren. Wow, apa lagi nih? Sangat berlumpur. Wadidaw, sudah bersih. Ternyata ini tank baja. Wow, keren sekali. Ini yang berkaki 4 teman-teman. Kita lihat mainan apa ini. Wow, ternyata ini sapi teman-teman. Keren sekali. Wow, apa lagi ini? Sudah bersih. Yang ini ekskavator beko. Sudah bersih. Yang ini truk monster. Wow. Nih, apa ini? Ada bersayapnya teman-teman. Pesawat terbang. Keren sekali. Wow, benda kecil teman-teman. Ini mobil balap. Beneran teman-teman, yang ini mobil balap Kapten Amerika. Wow, ada yang kecil lagi teman-teman. Ya, hero teman-teman. Ternyata Iron Man. Definitely not how the Speed Force works. Wow, keren. Nah teman-teman, ini besar sekali. Kita lihat mainan apa ini. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Yang ini mobil L300. Like a dog without a bone, an actor out on loan, riders on the storm. Wow, besar sekali dia. Nah teman-teman, tinggal beberapa lagi ya. Teman-teman, jangan lupa kalian like, subscribe, dan komen. Wadidaw, sudah bersih lagi teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakaran. Wow, keren. Teman-teman, tinggal 2 lagi ya. Kita lihat mainan apa saja teman-teman. Sudah bersih. Yang ini dragon. Wow, mengerikan dia. Tinggal 1 lagi teman-teman. Wow, nyangkut punya. Nah teman-teman, lihat berapa ini? Wadidaw, ternyata ini Venom. Wow, merah sekali dia. Teman-teman, mainannya sudah habis kita bersihkan.
Jangan lupa kalian komen, like, subscribe. Wadidaw, sampai jumpa besok lagi.